Ka e so behseh jeng in na le na ka tou teng le, tu chunga hi Indigo Airport na e bu itabang ham ti in vet deu in na. Namhat vlog kan bol de o, tuni na ve kit. Tua hi Subhash Chandra Bose Airport na ka loipa hin vatot sa na, ajinun ahin sempi, ei thinglhang style a kihon. Ti chu kol ho mu a kan ne hon de. Na ve vo kol ho mu mu a. Asunga Coke kitoh juice ka la ka don hi o sopite o, meng phela le na sunga ka hung tou de o. Hello guys, good morning. Tuni hi Manipur phat chomkhat ka dalha de hin. Damsel a kimu kah uvin. Mangpha kan bol uve. Hiche lai hi na, Esan te kithangatpi. Amaho airport chu ahi in, eimi thum le li ham ka mu uvin na. Tuni kho Kolkata kan jot ding, Kolkata a pat South India ka ga pha de he, na veu ta le. Tua hi Imphal airport tiu ham na. Tua hi hiche gari na ipo diu dan ahi le na sunga. Ka masang in eimi jong um sau sau uvin na. Manipur vang chu gamdang chu te dinga neo mong mong a. Ahivang Mizoram sang in neo khat anom deu uvin na. Yo gam, i gam ahi tapoi na Manipur hi. Nom hi jong le, nei na ve jeng vo na tuni. Yes. Ga ve vo lung, iti sei dam, Mizoram kho hills area a um ahin na. Esan te vang phat dan hi ga ve leu chun phaicham a airport nei kha u ahin na. Mi vang phat a, mi chavai tah leiset chunga na. Uisu te hi ve, ahivang a hi, iti sei dam. Masang lai a British te ana um kha jeh a vang u pa airport ho hi na. Kei vang ima kai poi tuni e, le na sunga e kan tha de o. Ga ve leu chun na, Indigo hi langkhat na mi genthei ho dinga bailam pen in na, aman lang normal price na. Ipi hile Indigo sunga tuni e tha tai tai de kati hi na, ina vet deu hi o. Alen lheh jeng e. Ga ve vo ngapi bang jeng e na. Tua kong kal doh de tan na, ka ticket hi Meitei pa na check de. Se, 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 se. Thuro, thuro, thuro. Tua kal doh de ka ta ve. Alangkhat a ga ve leu chun na, le na sunga natong hi Meitei te ngen ngen kit e, mi khat le ni ham bou ji hin na, nom mo lheh jeng jin. Ipi ngaito ham na, sepai ngen ngen itup ji uvin chong natong u te. Se, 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 leisabi. Tang jeng bio. Matam lei trei. Jabra. Thank you. Kal doh te, guys. Hello, guys. Tua kal doh ka hi tan na. Ipi hile, ana ve u tin na, ka kimanchah dan ho, ka hatu pal hila, ka hung rok da hin na. Ka koma pa hi, ka nungjui pa, Esan ho ahin na. Anom mama jeng in Indigo a tou e. Ipi hile na, ama loi pha khat ahin, ama hile, Lamka lang mi ho ahin, ka masanga teni. Asunga ka hung rok khom diu, ka hung ki flight khom diu he. Okay, thank you. Na ve uvin lang na, Manipur bye bye kan bol de tai. Oh, tukum hi 2022. Sunga lut ding ka hin. Anom mong mong in keiho dingin. First time mang chu ahipon, asagi veina hitan. Hia chu. Ka ticket hi 17 hi ahin. Khaile, tuchun ka tou doh tan na, ga ve vo ga la pan a Meitei te kithangatpi building se le du chu ahin na. Na hin kol ho boi la la jeng in Bihari ho, in nam chi teng na. Lamka langa dukan ho mai mai bol vang ma le na ga flight jiu ahi. Aya bhai. Kui, idhar aao. Phai hei ga vet le na, gam nom tah vang hi nai, Meitei hon kithangatpi hi na mau na. Ka chunga AC ka lu chang na de adu jeng, iti ga off di ha le. Lai chi hi nam, di nam, hoi pen ka me dam, guys. Ei, lang cha lum hul hul jeng, ei. Ipi le chan chun camera hung cut tang o, kong len deu tai. Choloi ticket mu jou lou va tou den ei ve kol ho. Tua hi mi jouse khatvei dinga atou na chia kitou gam ahitai. नमस्कार, इंडिगो की उड़ान संख्या 66716 में आपका स्वागत है। कोलकाता तक की दूरी 1 घंटे। Hei, ha, tuchun minute 30 mal ka leng tau na, sopite ho. Tua la ka ngai in na, mi la lui khat na ngai, tua ipi la ka ngai ham. Mi mu gam ta e. Kei vang le na sung hi nang gari sung jong la ka mo imut ji pon na. Ta la ka ngai a, ka boring dong ding a gam tin da hi lo kan ket de o. Ga ve vo North East sung khun a hoilai Assam chung la vang hi ding ka ging mon na. Ei, feet 3000 wala kiliang sang hen ka kit cha a jeng ka na len bila. Tua vang experience kinei mong mong tan na. Tukum hi corona kichai kum ahin na. Na ve vo kilak dil del jeng. Tua ka ginchat dan a, Guwahati chung chunga ka len le kilom in na. Sang jin chen mei a kai jeng. Tuhin West Bengal, Kolkata khopi Bengali kol na sao ho khopi ka lhung tauvin na. A thupi mama jeng ga ve leu chu. Ai kho he Kolkata, ning lam ka pha u tai. Kuki te jong idam u le Lamka khopi hiche sanga hung thupi ding ka ginchat na, i kilungto pou pou le, hiche ka West Bengal ho imacha hung hilou le, o, sopite ho, nanga lal. Amaho gam hi mi hausa, mi lon ho cheng ahi tan na. Ei ha ka bill po kai ko jeng. Tua hi Kolkata Airport chu ka kingah lhah u ahi tan na. Asunga chomkhat kong kimansah ding, ka loipa te va totsah kan ne hon te. O, Kolkata Airport a. Ei ha. Mi jouse hi na, ngui chet jeng ahi tai AC hi. Anom behseh pon le na sunga AC um pa hi na. Kei vang ka pao, ka pao jeng nalai e, guys, ipi le na veu ta o. Tua hi Netaji Subhash Chandra Bose Airport ka lhun u ahi tan. Chule asung nom nam, tabang nam. Kan vetsah kit u ahi. Tua hi mi kiline lai tah ahin na. Kino the thua masa ding kichu ji hin. Ena hung kingah teng le. Ka ngoi ve jeng in pung kah khat le ti lang 2 hours lhing ding chet ka tou u ahin. Lalvang um e, hivang a chu. Tua hi gam chom kilhung ahi tai, Manipur dal. Ka kum diu tai. Bye, sis. Ei hai, lai hi Kolkata Subhash Chandra Bose Airport. Gave lou chun lau, corona lai hi jeh ahin na. Kang te chu akitom jeng uvin na. Phat lam lam um jeng in. Tua gam tin hin test kit nalai diu ahi security ho hin. Na khang po ke ko jeng kingol the thu jeng. Ka het khilou lai a ding nu Naga ho ahin na, ama agu gu ahin ve ji e. Chi gari a ka chi phei diu ahi, gari sao ho a khu. Bro. Ngo, ngo. Del phei ta gari. Station langa hung lha phei kit diu ahi tan. Mi jat hi. Come on, come on, let's go. Kei last pen ka jing jeng. Hi. Hey. Tua hi airport gari a ka tou ahin na, kitup sela asunga ui thena eibil u ahin. Kolkata airport sunga hi chomkhat kong kimanchah diu, pung kah 6 tabang chi jou le South India ka len phei peh ding. O, ana veu ta kipa me. Na nunga mi ni touvin, mani ka het lou, ka het khilou la Manipur mi hon ding. Pa mani nung ka jui ding hi. Ka kum kit diu tai. Chulai hi Kolkata Airport sung lutna chu ahin na, chi kha jousen namu diu ahin, thupi mong mong in building jong. Nom masa vem Kolkata Airport chu, Goa to te dinga nom chu na. See you Chennai and Goa. Security jong atamin, strict in, atheng in, tong marble a kisem ngen ahi. Alangkhat a eimi ho hin na, airport hi ichanga ichi ngam ji pou na, pao le ham neocha khat ihet jong le boi lou hi o. Railway station ho sanga nom jo ahi sopite ho. Tua hi Kolkata a pat a hi Chennai flight ka mat kit ding. Chennai a jan khat ka geh ding. Jingkah pung 10 le half 4 Karnataka ka lhun ding. Tia pat a chu Goa lam ka jot ding ahitai. USA kilhung bang jeng a nop dan chu. Kana din di chu, bro. Ma ka loipa hi Air Force ahin, kilhonpi pa ahi. Mister Thangneo Kilong. Hello. Tua hi Chennai che dinga Kolkata Airport chung lama ka kal tou kit ahitan. Ka koma chapang nu cute dan hi. Ticket checking bol kit diu ahin. Tua hi checking ima jouse kichai nunga, loipa toh ka ga vale le hon ahin, ama Thangneo Kilong, Indian Air Force ahin, ama Mumbai jon ding ahi. Kei Chennai, Chennai to Hubli. Nom mama jeng. Tua loipan a tiffin ahin pu ahi, ajin jel ding ahin, airport sunga, va totsa ta thinglhang bu. Kei chun la bro, outside food not allowed kiti kahi sa chu, athem in ajinu hon hi. Loipa toh, va totsa airport a, diau lou hela kan neh hon ahi. Ko chu, ko chu, ko. Tiffin ave vo. Ticket jong, bu nehna ka man ahi. Ama Thangneo Kilong ahin, ama Indian Air Force a natong ahin. Tua hi Mumbai a che ding. Then asunga kong kihat to na, loi le gol phatah banga in ko kan man hon ngal ding. Kolkata Airport na hi pung 5 chan kei kom ding ahin, ama pung 3 chan, 3:40 lei dalha ding tai loipa hin. Va totsa ka neh hon ahi. Chi ve uvin lang. Kei timing hi tah, hung kitah doh nai pon. Kolkata sotpi tah kom den ni dan ahi tai. Hung kitah tai. Kimu nai lou. Bhai, filter coffee de do, bhai. Ye, ye. बैठ के यहाँ पे खाइए। Okay, thank you. धन्यवाद सर। शुक्रिया जी। Sub with two biscuit. Thank you, bro. Thank you, sir. Chu hi brown sugar ahin. Chini kang sanga tui jo ahi. और एक दो ना brown sugar. हाँ। Thank you, मैं बहुत ज़्यादा खाता है। ठीक है sir. Okay. Guys, chu effect umlou ahin. Ahoi mama. Chu side effect umlou, kahet dan a. Atui a tui ahi chu. Neh diu khat chu sopite hon. Airport sunga hi imacha polut thei poi ti vang vang khu. Bag, luggage hilou, handbag a hi, neh le chah kipo thei ahi vanga, flight sunga vang neh le mel sen, airport sunga hi, ito pet teng le lai seat ho a hi, i tiffin chu kihon a neh jeng thei ahi. Chule chu mo cho cho lou ding chu ngai 280 man ahi. Complimentary ahin, chu free a ipeh. Minta biscuit. Lai hi Kolkata, West Bengal hi athupi dan le aloupi dan hi achi khalou hon nahet lou diu ahin. Ken masanga chu Kolkata tila musetna neitah kana nei ahin. Hichu Hindu Christian tamna gam ahin. Tua hi Chennai, South India kache ding ahin. Chennai vang chu pura puri 100% kahet soh kei ahin. Ajeh chu mi phat dan, set dan ho ken. A to Z kahet jeh a chu Chennai tia phai tia kasei ngam ahi. Hile, ahi. Kabelou chun first thithen ginchat sangin. Naloupi mama jeng tai, sopi Bengali ho jong. Cappuccino kadon chai tan, tua kache ding ahitai, chini extra kakilah ahi. Hello, dost, bye. हाँ sir, thank you sir. Thank you, thank you. Craft Bazaar kitin, lai hi, so traditional dress ahi ding katahsan in. Ahoi mama jengin, gavet dingin. 500 nga bou ahi. Ma'am, how much the price? 490. 499. It's looking cool. Gamoi se kol pathen sang kol lam practice chai de yeng. Is it traditional dress or? Traditional, yeah. Yeah. West Bengal style, Kolkata style. It's beautiful. Kakichoh de ham. Kai sangkhol chu chohdoh ahitan. Thank you, ma'am. See you next time, okay? Hey, ha boring dan dan chu na, guys, 500 man bou kaga choh ahi. Oh, sum hao kahi poi. Kavon choh chu washroom a kaga kitest ding. Oh, guys, ana ve uvin. Oh. But khai le, guys, tua hi. Ajo ka dress chu kakiloppi nam. Chi sangkhol le Chennai chen ka ding ta. Oh, kadei jeh a kaga choh hen. Hoi vang hoi behseh poi. Aum dan hi Chinese coat design a sem u dan hi na, thinga ga kisem kit a kilna jong hi na. 500 man dinga vang pha mai mai na, Bengali chelak ho. Tun time hung lhing thim tan na, Chennai chena ding phat, ki line up phat. Hello guys, tua hi Kolkata a pat a Chennai kan jot diu tai. Hitia hi imasat nom le olmo lou ta na, kikilai na hitia hi, i ticket kikichoi a na, khop vang um tho airport a hin khoman dong na, nop lheh vangin. Cho, um nalai e lang jong. Lut kit tauvin, keiho hi. Thank you, bro. Ano me tua ka tou diu he. Tua hi seat number 23 ka hol kit ngai tan na. Hahsa pen chu hi ta e vang a tua Chennai ding tan mi tam be ta poi. Seat hol a busy thei jeng tai. Tua hi 23B a chu ka tou hi tan, ka koma hi South India ho hi, sir pa hi. Chennai ka lhun teng le, tabang em, Kolkata sang hoi jo nom jep ti chu kan bol kit e. Thank you. Kan. Ka koma hin na, Tamil pa hi Manipur langa posting dan ahin ka koma pa, sipai officer dan ahin. Ipi le ka kai kip gen la kan ngai ding, kong kitol diu tai. Ka ten chung lama ka len la hui le kong kitho thim e sopi te ho, biat um heu ho jeng. Ko lang po kit na lai has. Ve vo kithing jeng e mi jong ti ja gam ta. Tu chun hui le gong pha dom in na thip chet na len a sunga tia ka tou jeng e. Ti je gei agu a ka loipa le imo mo jang film avet avet jeng na Tamil ho. Ma Tamil babu khat tou kit in. Ka vangpha e Tamil ngen kisuhto dan. Tua hi air hostess ho in vet pan diu tai. Oh, corona lai ahi jeh a hin akitom chah kit uve. Hi, can I get one Coke? Lenna sunga i tou teng thil man tam thei mama jeng in na, guys. Hiche hi, i mind refresh na dinga 500 man ahin na. Ka koma nu an jo hi. Look at me, miss. Hi. Hello guys, tua hi Chennai zone a ka che u ahin. Flight sunga Coke kijo ho ka cho le 500 val man ahin. Tia hi lang chila lhun la tui lum don ding ka ngah le tai. Alright. भाई, तुमको कैसा लगता है फ्लाइट का अंदर? अच्छा है ना? से करो। Laiya chepa hi Tuikuk ho ahin na, ajinu Chennai a doctor ahin pui got ahi, mahajon dan ahi. Na tou khop val teng lou le na sunga hi na, Bible ham, lekha ham, magazine ham sim thei hin na, ima sanga um thovin. Laiya Hubli kiti hi ka sim doh in. Tuchung ka kalson ding ahi na, Karnataka, Goa kom ahi tan na. Hubli a ipi ipi ham laiya na mu diu lai tu kiji ho. Vlog na vet kit diu ho, Hubli ka che na. Tua bathroom che ding ka hin na, lenna sunga bathroom hin amun um ten ten na um diu hin na, sopi te ho. Itobang em nom nam in na vet diu ho. Excuse me. Side, side, side. Eh, so val ta, eh, kino ta. Tua chu toilet sung ka lut tan na. Ga ve leu chun fresh thet ding in lenna sung hi vang. Ahivang a nia vang neo kimanchah ji thip ngai. Indigo bathroom a ka lut ahin. Pung kah ni val ka tou tan Kolkata a pat a. Ka bil a ngong in. Ka boring val jeng e, hia chu flight sunga bathroom itobang ham na mu nom diu jeh a chu. Ga ve leu chun na, asunga theng set set jeng in beri chep jong phal ahi pon na. Chule a glass ho, a bathroom ho, hui a leng lha tho ahin na. No lunggel a chu, i thah la kilap ding dam na tiu ahin ve leu chun chu tui hedoh na hong neo cha cha kitup sil sel a kisem ahin na, sopi te ho. I ha cha la kisuh kha jeng thei na, luxury than a kisem ahi. Tu chun ka e ka tha chai tan na, tua hi ka che phei kit ding ahi ta e, mipi ho angui chet ding tauve, excuse me, excuse me. Kot dong kam kam ngai lou dalha ding jeng. Mi ho thip chana tou jeng, kei vang ka imut thei lou jeng lenna sunga. Ga ve vo che he tijet um chana, kol phela lang chung langa kona hi vet le na, dip dap um jeng lai, Chennai khopi te la kilom e sopi te ho. Lai he Madras khopi na, Tamil actor Surya, Vijay, Rajinikanth, Kamal Haasan na, Ajith Kumar ma ho loi lenna khopi chu lai he ta e. Lenna jong signal hung kipe tan, san jap jap jeng tan na. Lai Chennai Madras khopi, one of the biggest city in India, Asia. Lenna jong valset jeng jan hi vangin. Chennai city ka lhun. Hello, sopi te ho, tuin Chennai ka lhung tauvin. Tua ka koma tou teni hi Tamil pao a ken houpi de. Sir, hi, sir le. Hi. Ama hi Manipur a army officer ahin, dang a sepai ahin. Film langa panlah de dan kong kihou khom ahi tua. Amani hi Tamil hi honin, sir teni hi. Bang hi. Hi, sir. Hi, sir le. Thank you. Kipa me. Tua Chennai ka kum deu tan. Koimacha ding to nai lou ahi. Sir, Chennai nalla irukka? Koima gam ngai lou de na. Tua mi ho. Bye, bro. Bye. Bye, miss. Ya, Chennai city tabang am ken vetsah ding ahi ve. Hey, hi. Chennai city hi lai hi, airport na, city hi nai lou. Na len Madras hi. Indigo Airbus a kona hi chi lai airport sung ka lut deu hin na, na ve uvin nang, driver pa jong. Chennai hi kei dinga, ka gollhang til a pat kana seilen na mun ahin. More than 13 years to vel ahin, kho kana man ahin. Hia chu, kei chu olmo lou kahi. Delhi, Mumbai, Kolkata, Imphal ho sanga hi nom kasa jo ahi. Hoilai hijongle Chennai area hi bou bou le kei chu Pathen lungset a boina kanei lou e. Bye guys, kakipat tauve. Kakum kit tauve. Welcome to Chennai Airport. Tua hi lift a kakitol tou diu na. Kitol suh kit diu teng main road lang kapotdoh pan pan de. Chennai Airport hi jat chom bale hi India dinga. Kei Samsao pa hi, tuchung ka journey hin, lungnelna kong matha mai thei. Hiche chu, thil chanei masanga pat a Chennai a na kisei le nai tia. In ko na kimang nai, nai lam sot ta dovin. Chennai kom tapon. After 4 years ba Chennai ka visit kit e. Sei ding kahe tapoi. Tua bag ka kilah ding. ECR Road ka jot te. Titanic kong sung bang jeng na. Wow. Kipha. यहाँ पे लेना है क्या सामान? सामान इम्फाल से। हाँ। हाँ, मैं भी इम्फाल से। Okay, bro. Are you from Manipur? Yeah, I'm from Manipur, Churachandpur. Nice to see you. Nice to meet you. Where are you working? I'm going to Tamil Nadu for engineering. For engineering student. Okay. Nang Meitei ra? No, Muslim. Muslim. Meitei, Khanggani. Oh. Khanggani ko Meitei lon do. Khanggani. Yam khang de ba ko. Because I'm from Churachandpur. I can speak. Yeah, yeah. Sir, vanakkam sir. I can speak Tamil. Konjam konjam theriyum. Washroom mang tan no mong mong luxury that. Wow. Val jeng ka kang doh le ve. यहाँ से ले सकते हैं ना bag कुछ? Okay. Hello guys, tua hi kasei banga chu chomcha khat kahung ding kit diu hitan laiya. Mi jong kikol leng koima luchang na lou kom be lou hi tulai tah. Hichu flight sunga chu AC jong ki on thei lou. Alum alum jeng, South India chu nahet diu ahin tulai tah hi 32 degree hi. Sat dan chu in lama vang phalbi nop lai tah hi. Hello bro, come here. Sima phom ra. Origin Imphal thabane. Hangone moi senior sing. I khang de ba ko. Jaga khangdradi kamai mat pam thokgani koini. I think this place, bro. Ma hol mo he bag. Kong ka boi thim tai. Tu chana hung ta lou. Guys, ka bag ka kimu tan, ka luggage. Tua hi, loi pa to. Ma ka het kha mi ang ai pon Manipuri ho mama. Ahin ma jong ha. Ma engineering student ahin. Ma college kai din kei hi kibol di kai yam kia nai lou he. Manipur a pat South Indian gam kichi vang thil nom hi poi. Now taxi ka order de hin. Kai parking ya sat dan dan chu ka ul pot ngal veng. Ai mi khat ham ka mun. Ko le ka ho ngam pon. Anna, chala, driver, inge bara pa. Chalo. Taxi ho chalak val ve na ga dong phot ninge. Taxi booking ho kya? Hello sir. Airport to Thiruvanmiyur. Ama. Flight? Okay. Ena car sir? Okay. GPay la pay panuma, okay. Cash la. Aiyo, aiyo. Anna, bus irukka? Bus. Sari sir, parvayilla. Thank you, nandri. Bye. Ka lungkham thim tan, choloi ka doh kit de tan. Anna, evlo? Airport to Thiruvanmiyur RTO office evlo? 500. 500 ah? 550 bill, 500. Enna, car ah, auto ah? Car. Auto, okay. 450. 450? Outside la. Okay. Tao India flag khat um in. Tamil ho India ngai a ngai sang uva, India mi hi vang uva. Taxi pick up point. Auto la 450 ah. Auto la. Outside 1 kilometer. 70. Tua coffee ka don den, yar, na ve abo Tamil Nadu coffee mui jeng a, airport na jo. Manipur a chu 100 ahin, Tamil Nadu a 70 ahi. Ta pi ngai khel khel. Aka, aka, coffee one na. 70 rupees, okay? Enga pay panunga. Sere, sere. Kono musi gram kono ka, time le dai che, ready pano. Ka luchang nat val dia chu Tamil Nadu coffee hi ve abo. Hiche coffee hi don le, i lunggel a nom dom in, in lama coffee ho toh kibang lou hi, mui jeng ahi. Lukhing nat ti ho, a phat na pha hiche coffee don. Ahivang, a gam vang a sa mong mong. Ka ul pot doh goi jeng. Manipur vang tulai tah, dap lai tah ahin, ahivang kei umna hi. Ka sei banga chu 28 degree lang hi tulai tah. Sa na sa jeng. Langa Tamil Nadu gam a hi, winter season kiti um ngai lou. Dap lai, adu dam lou, sa sa jeng. Madras Coffee House a cha ka don chai tan. Ama, henge parking, bus parking. Ama, henge a. Side, second left. Second left. Bus parking ka ga doh hi chinu chu na. Lungthim thin nam chai hil jeng ahi. Chupa hin a pot kise la e. Ye, ye. Tamil ho phat dan chu tabang jeng e. Chennai International Airport vang ginchat sang na thupi in. Ana YouTube, YouTube le YouTube, YouTube. Taxi ho driver ho la um lou. Lungkham um ne. Ana, ana taxi. Kono wait pan. ए, क्या हुआ? ए, sorry, sorry, मैं नहीं देखा था। Sir, எவ்வளோ sir? One more. Bill 6 ரூபா தான் bill. Baby taxi 6 ரூபா. ஓகேவா? English-ல சொல்லு. 600 only. 600 ah? Meter தானே இது? Meter. Sopite ho, ja gupti jeng a nem pen ana, chipa hen. Upai um poi. Ni a? Sir, kono jasti sir, kono komi pan sir. 450 la polama. 450 ka la nom jeng lou. Sir, sir, 450 la polama. Hi pick up point a. Rapido. Rapido ka kou hin, bike a hin ko chu. Guys, tua hi taxi jong hitalou, ka taxi order cancel ka bol a, auto a ka che tan. Tamil Nadu hi very peaceful eh. Auto a kitou jeng e, guys. Ana, idi enna area na? Adyar. Adyar a? Ahi la hi 2010 la. Ka jinu toh kana kimuto na area la hi. Sir, romba thank you. La ka kum ahi tan. Ka loipa hung doh ding ahin. La area ka um ding ahi. Chomkhat Chennai a. Ka bag. Ka gihna lang ka jot ding ahitai. Ka kipah e, manmo tah vlog kan bol jongle, avechai ho jouse chunga na, sopite ho, aban ban a kan bol ding ding, o, ka journey India sung ka vale na ho, o, bye bye.